Ya! Tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita laban enggai ngelebu kita ke udah nuduk kediri ba ruai dia. Rindu enda aku meda bala kita ke mayuh begelumu dia kenu ku aku. Au nya kebuah aku tu enggai enda datai merindang becherita ngambika kita telekat. Pia deh ku aku. Nyadi. Peninga ngambika enda mayuh agi muai peluang kena kitai becherita. Aku terus ka nampungka kitai cherita ijau ba tusun ke 11. Agi baru enda ga cherita tu. Nyadi tusun ke 10. Cherita tu deleka ka aku naka bala sida tuai rumah Bunsi, bala sida ari rumah Ibang, orang ke ari rumah Keram. Kenu ko cherita baru ka angkat laban maya nya betul munyi ku sida iya dini hari mabuk endur sida ka ngalah ke rumah. Sida ajin nya. Nyadi dikira sida iya maya nya meh benung mata ke enggai nyadi. Betul maya nya pama sida mansang kiya orang ke ba rumah nya sigi enda ngadang pia deh ko nya. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida nya ke baru udah angkat ka nyerang rumah nya tadi. Diatu kitai nyau ngenang ijau. Enggau Bungan deh. Bungan nya apai iya au. Apai Ijau. Seduai iya ke nitih dudi nya tadi. Nyadi betul endar ga maya ngan seduai nya. Seduai iya pan baru meleka nyingkang kediri ari bukit endur seduai ke meda bala sida Bunsi ke ngetu tadi. Mansang seduai nya engkechit deh. Debai Ijau laban apai iya nya tadi nyu ninga utai ku Ijau bepegai ba iko sirat Ijau enti enda bepegai dia enda iya ulih nitih ke Ijau deh. Kenu ko cherita maya nya apai iya tak asai ke negal Ijau nya iya asai ke enda pechaya meda Ijau nya negal nya ga laban iya nemu sapa Ijau ukai orang ketegal tubuh kepek-kepek eh pejalai enda entu ka nyadi tang maya seduai ke nurun ngayau tu amat tak juling leka mata iya nitih ke Ijau. Seduai nya baru terengkah ba mua kuta. Kenu ko Ijau lalu ka ngemai apai iya nama kediri ngagai mua kuta kia tanda mukai-mukai lebuh Ijau ke ka nama kediri ngagai mua kuta dia mih Ijau asai ke ditagang orang. Kenu ko anang guai Ijau. Pia deh ko orang nya bejaku enggau Ijau. Nyadi. Kasih ke apai dek. Tu taring aku tu. Asuh bental apai dek ba sirat iya. Pia dek ko orang nya tadi bejako enggau Ijau. Tang orang nya enda dek kelala Ijau. Orang tak bejako munyi nya aja. Nyadi Ijau lalu nyambut utai ari orang nya. Taring dek. Peda Ijau amat tak taring meh nya. Suak ngagai apai iya. Nama anak utai tu. Pia enggai meh orang nya nyua terus ngagai Bungan deh. Nyu suak enggai Ijau dulu. Nya. Nya kitai enda nemu sapa anak nya. Nyadi kenu ko cherita lalu dambi Bungan ari Ijau lalu de selit ke aba sirat iya dia. Sepe Bungan. Udah iya ke nyelit ke taring nya ba sirat iya. Kaki iya nyu asai kena terengkah tanah ka masuk ngagai mua kuta kia ka tama kia. Kenu ko tang laban ijau ngempang ba mua pama agi ga ijau tu tadi. Nyadi seduai iya lalu ngenchah mua kuta nya. Kenu ko enda ampit ga. Apai Ijau enta dek orang ke jaga mua kuta nya udah ditemu ke Ijau dulu. Nyo. Nyadi maya nya sepe nya te udah ditemu ke Ijau iya enggai enda ampit teng kechit iya kenu ko lalu ngelambung Ijau terengkah tanju din. Nya meh Ijau ke meda apai enta dek apu amat tegal ke apai tu. Nama nadai kala. Madah diri negal ngering nya deh ngelama tu. Pia deh ku ati Jau, kati ku enda utai ke disuak ke tadi ngemai nya tegal. Enda iya nemu apai iya ke negal nya utai nya ga ngenyit. Apai iya penda menemu diri ke baka nya. Kenu ko cherita dia meh seduai menyanak iya bela tama ke ruai kin. Datai deruai kenu ko cherita seduai lalu betumpu ke pintu. Begulai seduai tu enda berara enggau pangan diri. Angka bela bejaga ke pangan diri meh. Teterumpang pintu kenu ko orang ke ari bilik pansut lalu demal ke seduai iya. Enda berasai. Nyo nyu bisi ngempat lima iti pintu. Udah ditumpu ijau enggau bungan. Orang ke udah dengah seduai pemayuh media. Kenu ko cherita, nya baru seduai manjung. Tang manjung meh seduai kalau-kalau panjung seduai dia. Nya nyadi leka kitai dulu. Dua iko tu ka manjung ba rumah orang nya tadi. Diatu kitai nyau ngenang bala sida bunsi, ibang, keram kenu enggau bala bukai iya ke nguji kediri ka ngalah ke rumah jin nya tadi. Tak ninga nyawa orang tak bisi manjung. Dia mesida iya kenu ko cherita. Lalu nyugu getar, Apu. Udah nemu kitai meh orang ba rumah nya. Ku jaku ka belalai maya tu, sida nya nyu dulu nemu kitai. Nyu udah manjung da rumah. Pia deh ko bala sida bunsi tu tadi. Kenu ko cherita lama sida iya ngenung nganti dia laban orang ke dek nakut sida iya ke ba menua nya ukai tak semina ajin aja. Isang siku ari orang ke bangat kering ba menua nya sereta enda entu ulih laban sida iya nya. Nya orang ke balat enda ngasuh bala sida rumah bunsi tu ngerari kediri. Manuk sabung sida rumah bunsi suba mayuh mati laban isang nya. Kenu ko aaa nya utai ke dikirau sida iya nya ga dulu nemu. Nyadi ku jaku tadi ka nganti orang nya kena ngadang tang sekali tu orang ke rumah nya nyau dulu nemu. Pia deh ko runding sida iya nya. Nya maya sida ke ngetu kenu ko cherita nyau beperening pangan diri. Nyadi bala ke dudi tadi meda sida bunsi, sida ibang, sida keram. Iya ke nyadi ketuai ngemai orang mansang kia nyau ngetu, orang ke ari belakang nyau nanya, Bah, nama tu enda nginsit deh? Nama pejalai tu nyau sekat enggau nyadi tu? Nia deh munsuh nyau udah manjung dian. Pia deh ko sida ke di belakang dian. Enda meh pejalai nya nginsit. Laban sida bunsi tu tadi nyau nangi deh ninga orang ke dia udah manjung. Reti iya, ko iya nya udah nemu penatai sida iya. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke ngetu tadi. Naka meh nyu banyak nya sida nyedia ka mansang orang ke ari belakang ai nyadi deh nyu dempang sida bunsi ke ba mua sida ibang laban nemu orang ke rumah nya sigi ukai utai laban sida iya enti enda main belalai baka nya. Tak nya orang udah nemu. Nyu berunding dua tiga kali sida isang nya enggai ke nya tak angkat nyaga mua kuta sida sigi enda tan. Laban nya pia deh ko runding sida bunsi tu. Nya sida ngetu leka ke nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida iya ke ba rumah ajin dia. Kenu ko cherita. Orang ke ba rumah Jin dia laban nyau bisi munsuh ke datai ngelaban sida dia. Ukai tak semina Bungan enggau Ijau aja ke manjung maya nya kenu ko cherita. Orang ke bukai dia manjung minta sah nyadi Bungan enggau Ijau tadi manjung ngalah ke rumah. Enda sebaka panjung sida tu. Orang ke manjung minta sah nyu beteriak aja tang enda lama udah nya. Kenu ko cherita dinga orang tak nutung ketawak begau orang ke rumah nya. Nya ngasuh sida bunsi nyu takut gi nyu tekeleput gi peril sida iya. Laban ninga tawak pangkong begau nya. Kenu ko sida iya enti tawak pangkong begau nya udah tebah tak kengka orang ke ninga ba menua nya sigi datai magang ngesah. Iya nya sigi pia. Orang kelia ukai nya bisi telefon deh. Pama begau lalu pangkong ke tawak. Pama deh ninga tawak nya dek endang sigi patut datai ngesah orang nya laban kitai enda nemu nama utai ke nyadi. Kengka perengka ke bisi. Endang sigi debai. Pia deh ko nya nama deh sida bunsi tu tadi nyu ka enda nyadi. Mansang kia. Kenu ko cherita hari ga dini hari. Nyadi nyu lama kelama kenu ko cherita sida ke bepantap bela ijau enggau bungan ke bepantap ngelaban orang ke ba rumah nya. Lama agi kurang agi ga orang ke ba rumah nya. Lama agi kurang agi. Kenu ko cherita nya nyadi nyau udah kurang nya dipeda dinga tap rauh utai datai ari sepiak. Kenu ko ari belakang sida. Bunsi enda nemu bekeni ku orang nya tau ngenatai kediri ari belakang sida iya. Laban rumah agam tu ati nitih ke kemua kin ke tang sida tu ke ngesah orang ke rumah agam ngesah kenu ko cherita nyau datai ari belakang sida Bunsi dia. Ninga utai ke nyau berauh munyi nya. Enggai enda enggai bala sida Bunsi enggau bala rumah Ibang ke bukai mansang ke rumah kia aja. Kenu ko nadai chara bukai deh laban orang nya udah ngelampat ari belakang tang mansang meh sida iya ke rumah. Kenu ko cherita peda sida iya orang ke ba rumah dia bisi munyi ke bepantap nya dia. Kenu ko nya nyadi bala sida iya tadi te nadai siko udah niki ke rumah kia tang sida iya bisi ninga orang ke nyu betemepik kin kitu duko endur bepantap kenu ko nya. Nyadi enda lama ninga ti bedarup ga. Udah ke bepantap nya, reti nya bisi orang rebah nya. Enda lama bekenya ka, enda lama ninga bedarup ka. Kenu ko, nyau ke puas-puas dia meh sida te meda bisi pala sampai dua tiga igi engketik ke tengah laman kin. Nyu ka kena bala sida bunsi ke datai dudi deh. Enda meh sida nemu Bala sapa ke pantap ba rumah dia tadi. Kenu ko cherita. Nyadi orang ke ngesah orang ke ari rumah agam tadi nya udah semak kia. Dia meh bala sida bunsi, sida ibang, sida keram iya ke ba tengah laman lalu bamuk enda alah ke nangi ke nya enggau orang ke rumah agam. Iya ke ngesah rumah jin tu. Nyadi malik bungan enggau ijau ke tengah laman peda iya ba tengah laman nyu nyerepan ja munsuh ngenatai kediri ke iya. Nya ukai tak semina rumah agam nya dipelaba ke laban nya nyu mayuh. Dia meh seduai tu tadi laban irau ke bala sida iya. Enggai kambih laban munsuh nya mayuh deh iya ke derumah nya udah ka nadai. Seduai palung kechit tengah laman. Kenu ko sekali maya seduai ke engkechit ke tengah laman nya meh sida bunsi bala ke bukai semua sida ke dia meda tak ijau enggau apai iya. Engkechit ari rumah nya tadi. Alit enda ati sida. Sida penyengetu pantap. Benung pantap nya tadi. Tengetu dulu. Meda Ijau enggau apai iya. Iya ke engkechit ari rumah nya. Tang Ijau enggau apai iya lalu ngelaban munsuh iya ke datai nulung ka ngesah rumah jin tadi. Nya meh sida iya meda kusai dua iku mapai nya sekali tu. Tau ukai tak baka kusai orang ke dipeda sida ngelama tu. Nyadi ngelama tu ni penegal ijau nya nadai dipeda sida iya ga disebut kumbai mumpung pala orang ke udah mati sebelah pendam tu udah ijau. Nyadi sekali tu kenu ko cherita nya meh tak nadai tan munsuh. Iya ke bisi dia delaban ijau enggau apai iya. Nyadi meda baka nya munsuh nya kurang ga sebelah tanah ari penyu ka kerebak tawas. Kenu ko dia meh ijau lalu malik ngagai tanyu ba rumah sida ajin dia. Nya meh kenu ko cherita iya meda siku meh orang ke bangat kering sereta rangkal iya pan ukai tak mesai rangkal ijau nya iya perlu nempap dada iya mansa ngangau ke ni raja berani kita. Sapa orang ke dikarap kita dia. Berani amat kita ngachau rumah kami tu. Pengelama rumah kami tu udah diri udah tegi nadai orang berani ngenatai kediri nyu niki ke rumah baka tu. Tu nyu mih bala aku. Pia deh ko orang ke kering nya. Angka kita empai nemu isang. Isang tu ko iya. Nya nempap dada diri lalu madah kediri isang. Nyadi meda baka nya ijau lalu ngenung apuh. Nya mura ke nama isang. Pia deh ko ati ijau dia legi meh deh. Empai temu meh. Pia deh ko ijau kenu ko cherita. Nyadi enti kita beratika rangkal bungan jauh kering ari ijau nya. Nyadi sida iya meda ngarap ke bungan nya nyatup Isang nya laban nya tai temu sida isang nama iya ga udah nempap dada diri. Uhh nyadi sida ke bukai nya nadai berani mansang kia laban orang nya tadi lain agi pendiau ari munsuh ke bukai. Uhh nyadi orang rumah bukai baka sida Ibang sida Keram mayuh bala nembiak sida Arin Buja Sali enggau Ajan kenu ko agi tegenung sida iya meda munsuh iya ke kering tadi tak ngiga raja berani iya ke datai ke iya. Sangka sida tak bungan mansang sekali kenu ku cherita tai jau ndai pia deh ko ati sida ke bukai nama apai iya nya ngering ngelak kanak ke nyu bekenya pendiau deh. Pia deh ko enda sida iya meda udah dengah ijau nya berapa mayuh udah rebah laban nya agi ke enda pechaya meda bungan nya enda mansang. Nya mati anak iya nya lagi laban utai ke mesai nyin tau mesai nya ukai baka ke pantap iya tadi nya. Pia deh ko sida iya laban sida tu empai meda ijau ke ngelaban utai mesai nya deh. Iya ga munsuh bukai tadi baka orang bukai nya ke dilaban ijau. Nyadi iya ke besai amat nya Isang. Nya ke disangka sida bungan mansang tang ijau engkechit kia. Kenu ko cherita nya tebaru ka engkechit tudah ijau. Dia meh bungan lalu narit sirat iya ga kenu ko ngelak ka aku angap. Pia deh ku Bungan. Bungan tu nyu kering ah. Nyau tegal nya iya minta lak ke ijau. Huss. Nya mayuh ke bukai nya. Pia deh ku ijau. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita. Enda jugau ga Bungan angka iya amat takut ke anak iya nya alah. Kenu ko lalu nentong iya ngasak amat. Sirat ijau te laban iya kenang udah tegal. Peda ijau lalu malik ke belakang sepi entun nya ukai tak asai entun orang bukai ukai asai entun ti asai entun aku ukai baka nya entun bungan nya laban ke nyudah tegal. Ijau lalu ngering diri kaki retan ka iya malik ngagai apai iya. Benung malik ngagai apai iya Bungan Long Kechik ngagai munsuh ketegal kering ti enggai ngelak kanak iya. Amat pama laba Bungan sekali tu laban iya ngasai kediri nyau asai kena berindik tanah deh enti iya kang kechik. Empa penegal enggau pengering Bungan tu. No. Kenu ko tak terengkah pebungan ba tanju tadi. Bungan lalu bamuk. Enggau isang. Kenu ko bendar seduai nya bamuk dia. No. Tok naka iya meh nya raga tanju kena raga tanju putus kenu ko. No. Empa bendar seduai nya ke bamuk. Nyau kepuas-puas ba tanju tama ke ruai kenu ko cherita pantap sebelah ruai putus tiang tengah kena pantap ameh meremap rumah pansut ga ke tanju. Pansut ari tanju ngkechit ke tanah seduai belaban ba tanah. Nyadi ijau tu tadi agi ngelak ke apai iya laban apai iya keran ka ngelaban nya. Iya meda apai iya panyu ukai baka ke ngelama tu kering nya meda baka nya ijau tu tadi lalu bah muka ijau ngemai bala sida iya ngelaban munsuh ke bukai. Lapa kita tepeka ke ngelila ke utai entua. Pia deh ko ijau tadi nya. Nya baru sida bukai angkat bepantap ngelaban munsuh bukai tadi. Munsuh bukai baka nya tegenung ngelila ke bungan ngelaban isang nya. Laban isang tu nadai kala alah laban orang nya sida nya bela ngelila. Tang sekali tu maya ke belaban enggau Bungan bendar seduai nya belaban. Kenu ko cherita bela enda tulih ke pangan diri nya tekasak seduai amat. Nyau ke puas seduai bepantap kenu ko amat tak nemaram-nemaram lengan Bungan bekenya lengan Isang bekenya. Kena pantap deh, kena mat enggau duko tang men nadai telih. Enggai telih bungan tu tadi udah ngena taring ke diberi orang nya tadi. Kenu ko cherita tang men bungan maya ke mantap isang nya, isang enggai ga telih ngena duko iya meh bungan tu tadi duko ke dibai ari rumah. Nyoo meda utai ke baka nya munsuh bukai nya udah. Nyau ka mih ga. Sida nyu ngelila ke bungan ngelaban isang baru lama seduai nya udah belaban kenu ko cherita Ijau pan lalu merati ke seduai nya. Ijau malik peda Ijau bisi kena ga isang nya tang menda ulih. Nyadi pia mega apai iya nya bungan bisi ke kena enda ga ulih. Nyadi nadai utai kirau ke agi. Ijau laban meda apai iya pan nyu kebal ga nya enggai telih. Tang men nyu lama kelama apai iya nya tadi kenu ku cherita angka ngasai ke enda entu alah meh nya laban udah suah enda isang kena lalu enda mati. Dia meh tadi lalu manjung ngangau ke ijau. Hah! Angat! Pama utai tu sepai aku nyu asai ke nebang sebuah umai berima kampung. Pia deh ko Bungan tadi. Ukai tak kayu ngapa tu. Nang tebelian magang tu. Pia deh ko Bungan Manjung. Bah, lapa deh apai. Dek ka mantup tenguk dia meh. Pia deh ko Ijau. Heh, udah kenyang ku pia deh ko Bungan tadi. Ninga apai tak madah kediri udah kenyang. Dah, ngelak ka aku, aku agi rapal. Pia deh ko Ijau tadi, apai lalu ngkechit ke tisi. Meda apai ngkechit ke tisi kenu ko cherita enda lalu berumban isang nya. Ngelaban orang bukai nya tadi deh mayuh meh orang bukai laban bala sida bunsi nya tadi bala sida rumah ibang sida keram empai bisi mati sida iya. Orang ke bendar ngelaban te endang sigi. Ijau enggau apai iya nya. Nyadi sida iya empai bisi puri. Tu pan Bungan meh ke bendar seduai iya Ijau. Kenu ko cherita lalu nanam diri isang. Bah! Ni manuk sabung kita. Raja berani kita kering mansang kitu meh. Tu aku nanam diri ditu. Enti kita bisi dua tiga manuk sabung, dua tiga mansang kitu. Angka empai nemu isang tu. Tak berani kita ngachau mulau ngalah ke rumah kami tu. Pia deh ko Isang tadi. Amat sida bungsi tu pama isang pansut ngelama tu rari belama. Kala sida nyekia tang rari belama. Nyadi sekali tu bala sida bungsi nya kenu ko nadai entu bejako tang peda sida iya ijau lalu ngkechit. Tu aku ijau. Pia deh ko ijau tadi. Laban meh unggal. Ditu meh tua mantup ke ati tua ke pedih enggau pangan diri. Mantup ke ati tua ke keran madah kediri kering ngambi orang bela meda. Bala ari dik iya ke agi enti agi bisi dia awak ke ngelila ke dik. Bala ari aku awak ke ngelila ke aku ka. Pia deh ko Ijau tadi. Nyadi kenu ko cherita maya Ijau ke bejako amat enggai aleh isang tu iya perlu ngemal ke sangkuh kena iya ngentum tudah Ijau. Sangka iya tak udah meh nya dentum ke baka nya deh. Nyadi orang bukai ke merening tadi kenu ko cherita endang sigi ngumbai. Ijau nya lalu rebah laban ijau tak enda ngadang benung bejako dentum isang nya enggau sangkuh. Nya nyadi meda sida iya sangkuh nya tadi tak tepelipat enda masuk ngagai tubuh ijau. Mata isang pan lalu pelik-pelik kenu ko cherita. Apu unggal. Iga tena bebebah kitai raja berani. Pia deh ku Ijau. Aku ni ibuh tu ukai raja berani tang semina nganyung ati ka aja. Enda aku enchuri baka deh nya. Pia deh ko Ijau. Nyadi kenu ko cherita Isang tadi meda sangkuh iya te enda masuk. Enda kala sangkuh Isang iya enda masuk deh. Besai mata sangkuh kenu ko ukai ta setempap. Melipat meh nya. Uhh iya perlu bisi ati ka nyurut kediri laban maya iya ke bepantap ngelaban bungan tadi ngena duko iya. Nyadi meda meh bungan nya selalu enda kena kadang ngena pegu meh ngena berang utai enda meh bungan nya rebah. Nyadi iya berunding enti enda rebah laban sangkuh tu pama orang nya. Pia deh ko laban mata sangkuh iya besai deh tang ijau amat tak nadai nginyih laban sangkuh tudah isang tadi nya enda ga isang nya ka nyurut kediri kenu ko baru ka nanya ke nama meh isang tadi nanya ke sapa dik sapa ke nulung dik baru ka pia duko ijau udah terengkah ba rekung isang. Nama retang ketik pala isang nya tadi depumpung ijau ngena duko iya ke beri remaung ngagai iya suba. Nadai utai enda alah ngena duko nya. Iya pa lalu. Ijau perlu manjung. Ni bala kita ke rumah tu ke agi bisi? Raja berani kita ke ditu sapa agi padah ke aku mansang kitu tu aku udah nganti ditu. Pia deh ko Ijau. Nyadi kenu ko jauh bisi orang nyaut mansang kia penadai meda bekenya iya lalu ngasuh apai Bungan nunu rumah nya. Iya lalu ngechit ke baruh ngambi pala Isang iya ke engketik tadi. Kenu ko cherita, nya nyadi ditunu bungan orang bukai mengau nunu rumah nya. Nya udah rumah nya tunu kenu ko cherita munsuh nadai agi. Nadai dipeda meh nemu nya agi bisi belalai nemu nya enda tang munsuh nadai pansut agi. Kenu ko cherita. Nya nya baru sida iya begumpul kepala sebelah tengah laman nya tadi. Udah sida tembu begumpul kepala, sida iya ke merening ngagai ijau enggau apai iya nya. Berapa lama sida iya udah nurun dulu deh. Ijau enggau apai iya nya tak dulu ari sida iya datai dia. Nya kebuah sida tu enda pechaya ke ijau enggau apai iya nya kumbai sida entudi ari belakang belama-lama ngelama tu. Nadai sida pechaya. Laban meda dua iko udah dulu dia. Tang bisi ke tanda iya seduai nya endang sigi amat nitih dudi. Nyadi peragam ati sida enda kumbai sida iya bisi. Enda enti dudi enda patut dulu ira kitai datai ba rumah munsuh. Pia deh ko peragam ati sida iya. Kering tegal enda menya patut dudi ari kitai. Tang maya sida iya pulai ila nya baru sida nemu dua iko tu ke amat begiga din ni pengelama sida udah nurun endur seduai tu nurun suba. Nyadi peninga cherita ijau ba tusun ke 11 leka ke aku ditu nyadi tusun ke 12 dinga kitai baru uhh ni maya aku ke bisi hari ila nyadi minta kita ke bedau subscribe subscribe kita share ngambi ke mayuh agi kitai bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ngagai kita ke sekali tu. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.